Idi ni Herodes ti ari ijay Judea, adda padi nga agnagan Zacarias akameng ti bunggoy dagiti papadi nga ipangulwan ni Abias. Elizabeth tinagan ti asawa na anagtao di kapututan ni Aaron apadi. Iti imatang ti Diyos nagbiag asililinteg dagiti agasawa. Awan pagkurangan ti panagtungpalda kadagiti amin apaglintigan ken bilin ti Apo. Ngem awan anak da talupes ni Elizabeth. May sapay lakay ken bakiten. Lakay ken bakitdan. Iti maysa nga aldaw dimteng ti bunggoy, ti batang ti bunggoy ni Zacarias nga agserbi iti templo. Ket madama nga aramiden na ti rebbeng na akaspadi. Kas kadaw yan dagiti papadi nagbibinunot dano si asino ti sumrek iti templo ti Apo, amang puor iti insenso iti altar. Napagasatan ni Zacarias asimrek iti templo ti Apo. Idi pupuuran na ti insenso iti uneg, nagkarkararagmet dagiti tattao iti ruar. Nagparang ken ni Zacarias ti maysa nga anghel ti Apo, ket nagtakder iti makannawan ti pakapupuuran ti insenso. Nariribok ni Zacarias idi makita na, ket nagbuteng iti napalalo. Di ka agbuteng Zacarias kinuna ti anghel, imparang ti Diyos, impangag ti Diyos ti kararag mo. Aganak to ni Elizabeth nga asawam, lalakin to ti anak yo ket panaganam to iti Juan. Agragsakan to iti kastaunay, ket aduntumet ti agragsak ti pannakaipasngay na, tanaindaklan to atao iti imatang ti Apo. Mapnun to iti Espiritu Santo uray addapay laeng iti tiyan ni inana, ket dinto uminom iti arak wenno uray anya a makabartek. Adunto kadagiti Israelita ti pagsubyan na iti Apo a Diyos da, umununan to ngem iso a maibaon. Addanto kenkwana ti bileg ti pannakabalin ni Propeta Elias. Pagtutunusin nanto dagiti amma ken dagiti anak, pagsubyan nanto dagiti nasukir iti kinalinteg. Isagana nanto dagiti tattao a maipaay iti Apo. Kasanon to ti pannakaammok a mapasamak daytoy sinaludsod ni Zacarias iti anghel, lakaya kun ken bakit metten ni asawak. Di ka mamati Zacarias, agsipod ta di mo patyen a maaramid to iti tiyempo a naituding. Agumel kanto, ket di kanto makasao agingga iti aldaw apan nakatungpal dagiti sinaok. Siak ni Gabriel nga agserserbi iti imatang ti Diyos. Imbaon nak ang makisao ken mangidanon ken ka iti daytoy na imbag adamag. Kabayatan na mas daaw dagiti tattaong agururay ken ni Zacarias agsipod ta nabayag unay ti kaaddana iti uneg. Idi rumwar saanin ang makasao ket daytoy tinakaamwan da nga adda nagparang ken kuana iti templo. Gapo ta saanin ang makasao nagsinsinyas latan kadakwada. Nagawid ni Zacarias kalpasan ti panawen ti panagserbi na iti templo. Iti saan ang mabayag. Nagsikog ni Elizabeth nga asawa na, ket 5 abulan adirimrimwar iti balay. Ket kinunana, inaramid daytoy kanyak ti Apo, inikkat nan ti pakaibabainak iti imatang ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Bumasit sa bumasit. Umadumot yang agdigdigos. Lumamiis. Diyay may isang kadwamit na kumbento ka. Nakadigos kan. Haan Apo agpapapudotak. Saor ko na mat. Hindi mo dyan nagdigos tayo nalamiis ka. Ti kunada ka. Diyay mo ila umuna nga buyat haan. Iso nga hamo usaran di umuna di maikadwa usaran. Kano di umuna ti kabukbutang di maikadwa ti usaran mapay kapoy han. Could you imagine ni Elizabeth Lopez, anya ti Lucano na ti Lopez, baog no lalaki kung sa bagay mabalim kanyami no animal ka ilayas. Di maglaylayas kunada. Could you imagine nga ti bakit layas? Layas. Lupes kunatayo. Nya? Lupes. Baog.
iditawon ni, idiagsikog ni Elizabeth, approximately titawon na about 70 to 75 years old. Sino ti 70, 75 ito'y? Di pa'y makatader ko man, kanya tayo, ti panawon tayo, ka nagrigat pa iti umabot ti 70, 75 ban. Kada gito'y duwa nga agasawa ni Zacarias kin ni Elizabeth, sigunti description na dito ni San Lucas, nagbiag da asililintag. Awan pagkunaan ti panagtungpal da iti pagayatan ti Diyos. Ngam saan nga naganak, gapota Lupes, baog. Tatan kunanan, bagi ni ay nya naganan batang ni Zacarias ti agwa ag sindi ti insenso kasla kumamu batang mo ti pamilya ang nang sindi nga tamot ta kandela kanya da ag sindi binunot nakabunot ni Zacarias isuna ti nagkuha ka nagparang ti anghel anya ti kunana oy Saki kunana hello Saki kunana mga taan nagsikog tun bakit mo? Oh, bakit kulbutan? Anya pala ko mapaganakan na. Bakit una yan? Ken Lopez. Kasano ko mapanakaramid na dito? Ni Zacarias, anya ti diferensya, di jay imbaga ni Apo Santa Maria, idi di anghel tinagparangkin kuana, ken ni Zacarias. Ni kunana, tinagdumaan da, ni Apo Santa Maria, dinagparang ni Gabriel mutlaang the same angel niya. Kakunana ni Apo Santa Maria, how can this be since I do not know aman kunana? Kasano mapasamak kanyak daytoy kaawam met iti amok alalaki awam met kakaidak. Confirmation dayjay. Ngam ni Zacarias resistance. Kasano nga mapasamak ko makanyak? Kasano mapasamak kanyami? Bakutan anya naganan Lopez pahi. Isong ako na di anghel kanya na hangka nga mamati, agumil kanto. Since then, idirumwan ni Zacarias, haanin nga agsasao. Nagsinsinyas laengan. Apaya niya ti purpose na nga ti Diyos nga, apaya nga nga pinagsikog na ni Elizabeth, dinangala kumamot ti ubing. Apaya nga ni Paila Elizabeth nga Lopez, ken apaya nga bakbaketan. Apay awampay nga tati minupos ide. Apay hanyo nga amuno apay nga inikat ni adda kanu may ay anya awang kanu ti minupos ide pinarsualan ni Apo Dios day tati lately. Apay amuyon nya trason na. Go. Haan? Adda kanu gamin naganak maut nga 75 years old. Sumaraiti pala ang ama. Kinaganak dagiti chismusa nga kaaruba intay mang kitaan kana ammo yung meten ano kala ko mati Salcedo ko agpaisaw won tay kitaan apawng kitaan ni man ta anak mo kunada kanu ka aguray after 30 minutes apawng kitaan taman ta anak mo siyempre taga Salcedo ka mamarites da apo kitaan taman ta anak mo aguray. Hindi ko after 1 hour ko na, apo, kita amin at anak mo, may dakman tulungan, nalipatak mo na sa dino ng idiswako. Nagkabaw gaya man, naganak na. Nalipatan na gayam no, ayan na di anak na. Problema mo, 75 na, nagkabkabaw, nanyarti ko na nangangatan mo nuhaan kung nalipa. So nga inikat niya po Diyos ti menopausaan, tatanagawanan. Ay, ipinarsuanan ti menopause, kunana. Imagine mo tayo, 75 years old. Ay niya naganan approximately kas jeti tawon ni Elizabeth. Kaya inya ti napasamak, inya ti kunan ni Juanan, inikat nan iti pakaibabainak. Anya ti purpose na nga ta, ay nga pinaganak na ti bakit, biologically ka nga mabalinan ta nagmenopusan haan. Santo Lopez, dua. Apa yang kasi ti purpose na apa yang isu pinili na hanga nang pili ko mati ubing. Amo yung tinaununag nga kaipapanan na dayay. Ta ipakita ti Diyos in prepare na para kin ni Maria. No kaya na nga pagganaken ti Lopez bakit korretritan kaya nang tumat nga pagganaken ti Birhen abalasang. Ipakpakita na nga ti Diyos awan ti haan nakabailan nga aramiden.
Ngano kaya na nga paganakan ti bakit, kaya ng tumot di jay, haan nga nasagsagid abalasa. Impakita na ti bilag na di jay. In-prepare na. Di mat ni Juan ka, imay ni Juan nga anak na, iso diti anak ni Elizabeth ka, insagana na laeng ti dalan ni Apo Isos, di mat, kunana ka, adanto kanya na, ti pan nakabalin ni Propeta Elias, kahit na nga saun, agbalin a Propeta. Kani Apo ni San Juan, ti laeng obra na imay na insagana, ti dalan ni Kristo, inyam amuna, di na adon tinamatikin ni Juanan ka, mamunbunyagan ka, sika ka di ti Kristo, kunana, no, kunana, adagta sumarsaro no kanyak, jak pa'y maikari nga mangwarwar ti kordon ti sapatos na. Ni Apo Isus ti bagbaga na ni Juan, or iso nga ni di panagsikog na Elizabeth, preparation mutlaeng, ti panang iparangarang ti bilag ti Diyos, ti panagsikog to, ti balasitang nga ubing. Kanya ti mensahe na kanya tayo dito'y kini Zacarias. Umuna, di pa nakaibabain, in their culture, no haan nga aganak ti lalaki o no babae, nakababain kanyada. Kaslakala, Lopez, baog. Dapay sa udan no, hanggang makaputot ka, nga nakugit, support, kung ano ba yung tana. Kaya di ko na inikat nan, di pa kaibabainak. Ngaman niya ti ko na ti anghel kini Zacarias, gapota, haang ka nga agtong pa, haang ka mamati Zacarias, agumel kanto. Nagmayat siguro dagiti hanga mamati kini Apo Diyos ka agumel. Tatta ko magundawa yan. Jak maagsaon to na misa ako. Hangka mamati ko nanak ti anghel kini Zacarias, hangka mamati Zacarias agumel kanto. Nagumel. Resistance. Sino nga min mati mamati mo nga manungatawan. Nakabaybayag nga inururay da nga aganak da. Idi dandani nag-retire aday nga tawanan. Isupay la isasangbay na. Kamay sa nga mensahe na no hanga no awan ti imposible kani Apo Dios. Awan ti imposible. Dagiti sakit tayo, dagiti tartari gagayan tayo, dagiti kayat tayo nga mapasamak. Ti milagro ti biag tayo. Just wait, orayam. In God's time, kunana di jay, kagasampay mo ta, imaginampay mo ta, idi mo dandanida, hindi mo agkubudan ka. Nakakita kayo ti kubo nga masikog? Makasarukod ka. Kasi 20, kubo nga masikog. Awang pa'y ngipon nan. La imagine nyo lada kayo ko ma-imagine nyo sino ti si Bendebe nga nangatakan niya agkubkubon nakasarukudan santo agsikog kas anula day tamutan. Awan ti imposible in God's time no daduma kaiyeg na dijay daw-dawaten tayo nga haan nga dijay kayat tayo nga oras addan to. Maikadwa ti haan nga panamati. Mukurang dijay adalan tayo ti rinabi. Haan tayo mabalin nga ibaga nga mamati tayo kini Apo Isos di puso na kung kuna tayo di man dirabiin no umuna no kurang ti panakaammo dapat kaamwon tayo. Maikadwa no ti level pay laeng ti panagbiag tayo ka sansani kwa tila priority tayo dito nga lubong ka gumana nga kuma. Adda kumamat, han nga dakas ngam no ti pala level na DJ ka, dati pala ang sansan ko kada, material things kada, dati ko hantay pala nga nalabsan DJ, adayo pay. Hampay nga napaunag DJ pamati. No ti level ti relationship tayo, kati pala makitkitam kinikabsat mo, kapasig nga dagiti kamalina, agkrit-kritik, ti pala mapanagkit-kita tayo ti tao ka, hantay pa, imbes nga di panagkita tayo, kasla panagkita ni Apo Isos nga napnuan asi, napnuan dungo, napnuan ayat. Ti pala pa nagkit-kitam ka, ala, dahil tala madildilaw mo nga awampay, maitulong mo, nakarabrabaw pala pamati da jay. Adayo pa'y nga lubong ti pamati da jay. Ngam na nagbalbaliwan di puso, na nagtransforman di jay puso, uray pa niya ti mapaspasamakan, uray no nagbasulan, adda dungo ti panangkitam, adda ayat ti panagkitam, isugaro ti ayat ti Diyos. Ganun ti pala pampanunutan ka. Kaslamot lang ti pampanunutan tayo pala. Kas anong agto pag ti grasya ti Diyos anya dahi jay, kwarta kuma.
Sani ko kuma. Dagitay pa ilaang ti pampanunutan tayo, adayo pa'y hampay nga nakaangat day ta nga pamati. Kani sa Zacarias, dito nga ko anak talagaan, nagumul nga roden, taapay hang ka mamati sa Zacarias, kunana, agumul kanto. Kanudad duma, adadagiti gundaway nga, kurang day talag tayo kini Apo Diyos. Kurang day pamati tayo kini Apo Diyos. Ti ko man nagmayat nga banal ka, ape kaya nak nga nga balbaliwan ni Apo Jesus. Kaya nak nga ta, kasla ko maka without, dahil ko agduadwa tayo, no kabailan ni Apo Diyos nga aramiden kanya tayo. Nung unag ti level ti pamatin, ayun yan, haan laangan nga material things ti priority tayo. Ura di relationship tayo, haan laangan nga ti panagkit-kita tayo, kadagiti kakabsat tayo ka, husga. Haan laangan nga ti panagkit-kita tayo, kadagiti kakabsat tayo ka, kas nagbasulan da. No, adan na ununag nga talag tayo kini Apo Jesus, no may isuot tayo pusonan, dadtan sumrekan ti asi, sumrekan ti ayat, sumarunon di jay ima, agserbi ka kadakwada nga addaan ayat, haan nga paraking ka, haan nga tapakaiday-dayawam, no di pakaiday-dayawan ni Apo Diyos. Kinagmayat dati pa nangisagana na kini Elizabeth, numampay nataanganan, numampay adda-idadnan, impakita ti Diyos ti bilag na. Imagine no kaya na nga pagsikugan tagkubkubo nga bakit nga awangipan na handa ka di mga kaya nga agasan ta handa nga tanga kaya nga agasan di jay bahid di pamilya handa nga tanga kabailan nga urnusen di jay relationship nga haan nga kaslahan nga maurnos no adda talik tay king kuana. Handa nga tanga kabailan nga itid di kay kasapulan tayo no talaga nga nabuo di pa nagtaligtay king kuana. Ang kitaan tayo manan. Anya ti mensahe na no apaya nga ni Juan. Imbaga ti anghel nga mismo. Nagana di anghel? Guryo. Wow. Guryo. Ni Gabriel anya ti kunana ni Gabriel. Isagaan amom ti kunana agsikugto kunana isagana nanto dagiti tattao na urnusen nanto dagiti haan nga parakin ni Juan haan nga parakin ni Zacarias ken Elizabeth manen wen napatgan di panag inururay da nga panawon nga panagsikog da ngem no kitaem di mission nga imbaga ti anghel haan nga para kanya da pamilya haan nga para ti bukbukod manen ni Juan para iti sa bali. Tapagayatan nga rod ti Diyos, maibaon. Katatano da tayo no adda na ununag nga talag tayo kini Apo Diyos no mamati tayo ti bilag na iso di jayan mapan iti misyon, anya ti misyon para iti sa bali. No ama ka, haan lang nga di bagbagin ti pampanunutem. Mapan iti pamilya. No ina ka, haan nga di bagbagin ti panunutem. Wan addamat amasapol tayo no dadduma. Di pa nagsirbim kas ano mga patanuran di pamilya. Sabagay mayat magkatiin na dito'y Salcedo. Ngumada nakitak na minsan, Apo, DJ Nanang, Apo naka-arjod ko nam. Di kulor amin, Apo gimatang pati espaltong imarkat na di ko rimat-mat na. Kita di anak na agbukbutag di na pa yung madalusan. Bagbaginan samot, ornos ang agbagay. No kas ano matadalos mo, kas ano tao ka, para kanya na, isungot nga di kung kunana, no, di pa nagserbi tayo, orikad siya kuma, orikad na kami kuma, no, ti pang panunutag ka para kanya, nyawaanan, wrong, anya na ganan, madi nga pan nakaawat, iti misyon, at da misyon tayo amin, da kayo nagadnak, da kayo nga ada agtrabaho, employed, datay amin at the mission tayo. Anya day jay, intalek ni Apo Diyos, iso nga ni Juan kunana di anghelen ka, isagana nanto ti dalan na, urnusen nanto dagiti pampamilya, isimpanan to amin. Haan nga para bagbagida nga pamilya day jay. Kadidya ti karit na kanya tayo. No umunagan ti pamati kuna tayo, no addapan na kaammo tayo ken Apo Isusen, maisuot tayo pusonan,
Ti panagkit-kita tayo, ti panakilangan tayo, kaadaan asi kas lakin ni Apo Diyosen, kadagiti tattao, sumaruno di misyon. Anya di misyonen, amin nga aramid tayo kuma, para kanyada, tamaiday-dayaw ti Diyos. Addasan ni Kuam, yes, good. Kung nanangarod nga di may sanga di pagsasao nga, it is good if you have penny in your pocket, kunana. But it is better if you have Jesus in your heart, kunana di jay. Mayat no adda kwarta di tabulsam. Ngam na may mayat no adda ni Apo Jesus di tapusom. Taapaya no laeng no adda ni Apo Jesus no maisuot tay ni Apo Jesus di ta nga maaramid ti pudpud no a misyon. Ngam no awan ni Apo Jesus na dayo pay bagbagi tayo sirserbian tayo. Agkit kita tayo ti kamali ni kabsat tayo. Da tayo ti kayat na ti maipangpangato. Da tayo ti kayat na ti mapadpadayawan, isungod day ta nga, klap, klap, klap. Anak ko na yung mahilig nga, agpapalakpak. Palakpakan tayo, da kita sponsor, uwan. At na pan nagreklamo, Father, nalipatan na kami nga, Mother Butler. Ay kaya yung mapalakpakan, uwan, mangirecord ka ti palakpak, tagmalmalum nga dengdenggam. Kisunod di ko na, the way we serve. Apang ka, ori ka dito pa nagdalos na simbaan. Ori ka dito pa nagbasakin pa nagpakumunyon. No, adapila si mingit nga para di pa kaiday-dayawak ka ng pangasim, No, adapila si mingit nga para siyak samot. Maya mo lagi pa nang ibasak. Uwan nga road, palakpakan ka. Idaton mo kini Apo Diyos. Maya mo lagi dekorasyon mo, Father. Uwan, maya nga road. Masapol mo palakpak. Uwan. Nadapela si mingit nga di bagi tayo ti maitanok. Adapela kurang na basit. Dawatem di puso ni Apo Jesus. Iso nga nga ni Sakariasen ti imbaga ti anghel ken kuanan ka. Inikat man di pa kaibabainak ti pala pampanunutan na iti tao. Dayjay panagkita ti tao. Ngam di na pala na bigbig. Dayjay grasya ti Dios nga impaay na. Di pan nakabalin ti Dios nga naaramid ken kuana. Ngam in the end, intumot laeng no naganaken ni Elizabeth, ni Zacarias ibaganan tumot laeng. Inikat na, pinaraburan na, nagkantan tumot laeng. Nabigbig na, yanak mo ilan ni Juanen, later on, nabigbig mo laeng ni Zacarias ti grasya ti Diyos. Katata, anya mo ti kunanangor kanya tayo, masapol nga, tapno mamati tayo kina Apo Diyos, masapol nga makakita tayo ti masikog nga agkubkubo. Tapno mamati tayo kini Apo Diyos, kamasapol nga agumul tayo. Kararag ko man, Apo, dagitay hanga mamati kanyang pagumulo mong tatan. Awan to ka agkanta. Nakawan mo agsaon. Nasiyat no nga siyak to mo na. Tapno mamati tayo ti grasya ni Apo Diyos, api masapol pa'y laeng nga agsikog ti bakit, o agsikog ti berhen. In the Eucharist, kunak man idinaminsanan, ita ni kalangkwasanen. Datan, milagro daytan. Pan nakabalin ti Diyos, grasya ti Diyos, agbalin nga bagina, kindara na. Apay masapol pa'y laeng nga agmilagro di bagina sa atay mamati. Orayan tayo pailaan nga, bagi ni Kristo, kung na ni Sir Robert ka, agbalin pailaan nga, ni lasagang. Ayan na nga iti sausawan. Kala ko maday tayo intono nga, lasag ka, ay natay dara nga sausawan ko natapil. Di nga rod, kala ko madata, Eucharistia na pantayo. No ti pan nakabalin ti Diyos ko na tayo kadadtan. Napay masapul pala nga at the Eucharistic miracle nga mapasamak sa tayo ito, ibuude yay pamati tayo. Ito ko natay nga rod ngamin, no kurang ginalage, kurang day pan nakaamukin ni Apo Jesus, narigat nga sumuot iyay puso, narigat nga maaramid. Katian niya tinapintas nga aramidan tayo, every now and then, kanayon tayo kung mga ikarkararag, no agulimag tayo, uno agkarkararag tayo nga private, uno dito no agparintumang tayo ti sango na, Apo, paunagam ti pamatik, tinaunag nga pamati, madawat iti Diyos. Apo, yan unag mo ka di ati pamatik.
Apo ornosan dati, amok nga kayam nga ornosan, amok apo nga kayam nga ikatan dagiti mga agaw ti pamati. Ibaga tayo amok apo nga kayam nga dagiti buteng ti biag, dagiti insecurities, dagiti kung kuna tayo nga nakasulat pay laeng, hanggamin makapwesto ni Apo Isos. Ngem no kaya na, kaya na pa nga pinagsikog nga rod tatopol nga bakit si kantulaki din. Tantulaki problema mon. No daduma no kumapsot di pamati tayo tete spirituality tayo magkaagkas jay, ngumato bumaba. Kada diti gundaway nga nga to di spiritualidad tayo nagpigsat talik tayo kuana dumteng tulat tamot ti kalaban nagbaba maagaw. Ngem agsubli tayo lataking kuana, ang dadto ti Eucharistia. No kinaya na tinapasamak kini si Maria ken ni Elizabeth dadto tayo Eucharistia. Apay hanatay nga tanga kaya nga balbaliwan. Hanatay nga tanga kaya nga dalusan. Dahito yung parokya tayo, apay nga tanga pagbalinin nga nasantuan. So kung natin din minsan nga rabi, no kumanda nagiti amin nga adal agraman ni Santo Papa, di bagbaga na tamatungpal tayo, nagperfect na tanga parokya, dahito yan niya. Awan siguro tinakamisootan. Awan nga tapit agdongdong sa no sermonon, kung kunana gati amok agtungtong dong sana magayam dahil jaya. Nagmayat nga tayo nga parokya, nakaaktibo nga ta amin na maisuot tayo po sa ni Apo Isos. Wow! Alay kararag tayo. Dagiti hanga mamati agumul. Agin sa sao akatari naam nagsao ka pay. Ha. Kung ko naman tabakagan no. Madamdam kaawan. Kung ko manggagnak, kung ko diya kabsat wen. No adda pamati tayo, haan adda ay awantihan nakabailan nga aramiden. Dagta ni Apo Isusen. Hantay nga orayin nga agparang ti anghelan. Hantay nga orayin nga agparang ti anghelan santo sa tay mamati. Nagparparang ti anghel kada kayo mo na lumabas kayo dyan ti Campo Santo ka white lady kung ayaw mo itarayan nyo mat. Anghel da yung agbanbantay kada giti minatay tayo ka no makita mo loko na mat. Adda ko maibagana ka intarayam mat. Kung malabsam ko magkakunam mo, niya dyan nakapuraw ijay. Anghel day dyan nga, hello, kung kunana nga lumabas ka, kadimak kayat nga denggan ka. Ijay magkampo santo day dyan ka, anghel nga agbanbantay ka, dagay dyan minatay tayo ka, hindi magkayat nga kitaan. Suker ka mo, nalakapay. Gaya, isong apay orayon tayo palang agparang ti anghel, sa tay aramiden, ti panamatin, orayon tayo palang agmilagro, miracle daytan. Milagro daytan. Aw-awatem ti komunyonan ka milagro daytan. Kakabsat, karit na, paunagan ti pamati, dagiti dawdawat tayo, dagiti mapaunag jeri na espirituan nga panagbiag tayo, lampasan tayo dagiti pag-aayat ti tao nga, kaslala, iso ti usto, relationship nga han nga maururnos, no adda panagtalit tayo, no mamati tayo kini Apo Diyos, mamati tayo kanya na, maaramid amin dayta.